Yo, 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 hello, hello, kako ste lige? Da puštam igrata i počinjame. Jo, ok, let's go, otvoreno je join, možda vlegujete, ajde. Možda pušti me nešto pesniče, kako ste velige, kako ste, da li sme tažni što si odio OG Fortnite, da li sme srekni što dojega nova sezona, nov chapter, nov koncert, nov što je da je? Yes, tako da, ki bide jako, sveko slučaj. Ajde, puštame, inače, kigrame ranked malca danes, kada je kraj, da vidime što kene dade za kraj. Super, milo mi je što ste super, ajde puštam pesnička, čekaj in game, da me gledate, ideme tuka. Bam, se gleda igrata, se gleda, čekaj majkot, da ovo pomesti me, ajde tako. Ajde ideme na vakvo, da puštim pesnička i da počet igrame. Trajan Čerizo, thank you very much, hvala ti za 50 denari, thank you, da što piše, da li piše nešto? Ovo ranked, ja cel stream izgleda kje igram, ajde, dojge. Da li imaš video na trailera za chapter 5? Nemam ništa da vidim. Hvala ti pre mnogo, Trajanče. Da li ne piše nikakva poraka, samo doniraš 50 denari? Legenda. Dobra vest imam, ajde nemiče što je dobrata vest. Lele, včera veće vrf, lele, kja, znači za tije što njega gledavte na stream od peše prejako včera. Ajde, prva partija, Damjanče, Gjoce i... Čekaj. Aj Damjanče i Gjoce, Pero ti i Herc da igrate sled naposled za tryhardame. Axolotl, što bi Axolotl? Ti kupi Axolotl? Diamond ranks, ja? Ne, da. Da, Diamond 2 su. Mislim da ga sam platio. Malce mi je...
specifico. Vamos lá, cá. E o Shaden, com essa categoria, aí o Shaden, neca join o Shaden, se sled, que a minha mais sledna. Axolotls imam, yay, nice. Congrats. Кого ние треба да бидеме во лоби, не знам. Дженикс, најверојатно за 1 сат 49 минути. Немам појма, брат. Оп, тек сега дојде ваквото. Тото. Тук, ништо немаш. Хвала ти премногу уште еднаш катранче. Кај си бе менјач. За сат 49 минути почиње евентот. Така да до тогаш имаме време да поиграме, да поиграме старо вакво, стара сезона. Мавис, пуште не си, Мавис. Или сакаш следна со херци и со перо? Сеја, ајде ке те почекаме, па ке до вакво. Иначе да, Diamond 2 сум на вакво, опа. Diamond 2 сум на обично, а на билд сум Diamond 2, на Zero Build, шо сум на Zero Build? Не знам, јаш. Тука сум Platinum 3, така да може да играме Zero Build да фатиме ранка. Ајде, прва да нека биде Zero Build, да фатам и тука Diamond барем. Хелло, Андреј, каква си? Јас Platinum не играм. А? Што? Не играм за ранк, ја играм за фан. Абе, нема везе, for fun играм и јас глупираме. Не е битно, последен ден, последни 2 сати е. Не е битно, тепање и губење сега. Тоа ја, да пушти се и прати request to join. Че следна, бап, кој се спосетува, Перо, Херц и кој влезе, Бојана. Ајде така. Денес ја нема да можам да играм ниту да учествувам евентот, пошто треба да идам на бртеј. Ух, среќен роден на кој ден ова е се надам некој бак си поменеш. You can use shield potions while moving in the next chapter. Тоа го видов, го прочитав на Twitter негде. Иначе, кога гледаме после евентот, т.е. може, ајма без друго чекаме да видиме трейлер, нешто да дзирнеме како изгледа. Chapter 5, Fortnite Trader. Соло ке се пушташ ивентот, не знам, зашто, не, едно, все едно. Official ја, бе, official trailer, ајде да видиме дали е official trailer. Hello Lily, како си бе? Добро ли си? Иначе, не е битно, може ако сакате у лобе да идеме за трейлерот. Само да пуштиме, чека, ке позираме песна. Идеме фулскрин ова. Ова ми е тоа. Немам камера тука, бро, ете су. Ајде ме што е евентот. Па. Нана, we have your banana. Што е ова бе, брат? Ранк со фанови играш, јесте Кевин, сакаш ли играш? Јас сум Diamond, nice. Ја гледаме прво само трейлерот па после. Мислам Golden, јас сум Zero, 50, нешто пошто. Ајде да те фатиме поише. Окей, што е ова? Capture the train! Имаме воз Apex ли ова? Што е ова? О мај гад, има шилд! О не! Weapon mods! Halo сайт има. А, не, што е со джампингот? Не, чекај, мора да се врати тоа, што беше тоа бе брат, како ќе погодиш човек на ова? Weapon mod, добро, ајде, PUBG ќе играме са и Warzone со скоупови различни глупости, не битам, а што е ова? Не, много лошо. Ова е трейлер, само евентот е за 2 сати брат, евентот е 8. Тоест, не бит, концертот е 8 валјда. Што? Што кажа? Grapple Blade Combat. Окей, значи граплер, ама... Што сече валјда, ја, окей, имахме такво нешто. Можеш да мрдаш шилд, не е толку big deal. Како и да можеш да закрауджаш и да шилдаш. Добро. Питер Грифин, хахаха, ви ако капе ме, брат. Ова со шилдот не ми се свига и со рипање не ми се свига, другото добро изгледа. Ах. Оу, Battle Pass, ајде ме дали е стварно full showcase, али реал ова. Ok, не е реал ова. Не е реал концепт ова.
Nebitno ќе видиме за до утре валја. Иначе, ќе правиме giveaway за сите што користеа код Drenix. Get ready for the big event. With a big bang. Zero build. Еден и пол, тоа ќе нас 7.5. Значи до 7.5 ќе може да играме. Ајде, пуштате, пуштате, ready, ready, ready. Која ва, мави се ready ли? Мави се надам дека си ready, не можам да гледам ради ова, брат. Иначе до 7.5 тогаш ќе играме вакво. Ранк, и после идеме да чекаме за концерт. Let's go. Ставете лайк, ставете саб, иначе што не докажав. Искача нов сезон, нова сезона, нов Battle Pass. Така да ќе правиме giveaway за ќе правиме giveaway за вакво, за Battle Pass за сите што користеа сопорта. Леле, леле, пуштив. Ох, за сите што користат код Drenix. Идете item shop, кога ќе купувате Battle Pass или кога купувате Eminem, уште ви е тука и Eleven ја вратија, така да и Hamilton го вратија, така да сопорта креатор код Drenix и кога ќе купите, пратете едно видео. Доку сакате купувате нешто, ќе пиете. Така. Чекај малце. Иначе, ги анмјутнав овие копирајт ствариве за концертот може да учивам. Геоце, може уште еднаш да ја пуштиш имотот? Сакам да си го купам тој имот, екшели. Можам само тој имот да го купам? Real Slim Shady, а? Како се супорто? Значи, било која што да купуваш од чат, каде ти пратам Discord, извечник Discord, еве ти извечник Discord имаш канал што се вика вакво, giveaway видео, таму го пракаш видеото, ќе видиш сите има таму пратено, ќе правиме giveaway утре валјда за утре кога ќе стримам. Cell shop ќе купам со кодот Кевин, чил, ти веќе имаш Cell shop купено. Сега ќе ти пратам, ајде. Да ми пратиш. Значи ја го купив иначе овој Eminem скин, само ради евентот. Некоја поинтересна ми е. Поубав ми скинот. И плюс евентот ќе добија Magma Style, што другиот нема да добија. Абе! Не требаше Zero Build да пуштам или требаше Build да пуштам? Не знам што требаше да пуштам, се извинувам. Шо ранг сум ново, не требаше на другото? Build требаше? Не требаше, ама ајде. Не знам, овој скин ми е, многу ми е блет некако, не ми, не знам, не, што е со тој jawline as well, come on. И не ми се свига што стајлот за скинот е литерали само слушалки, става и толку. Ми се свига тој огнениот, ама овој не. Let's go! Да, нема да е на другиот акаунт, ла-ла-ла. Може слика само, не, видео, видео. Zero следна, можеш и следна да играме билд, ќе видиме, не е битно, ќе направиме, не е битно, ќе видиме, ќе видиме. Кај сега да пагаме? Lucky landing за крај, Greasy може Greasy, ајде да видиме Greasy за крај. Erjan. Извичик, join, не треба да пишуваш ништо такво, пак те молам, немој пак брат, само извичик, J, O, I, N, толку. Не треба да пишуваш join со мојот другар, само извичик, join. Не можам да се упалам без звук на стримов пред Birthday, но можна да се упалам без звук, а оке, фала ти премногу. Извичник, извичик пред тоа стави, извичник, ваков. Не знам дали можеме билд ранг со херц. Да, управо си, управо си, управо си. Окей, ја, нобот ќе играме. Херц е таму, господ, таму... Unreal на тоа. Не играме тоа. Како бе, никој не му Greasy, бе, брат. На крај на вакво и никој не му Greasy. Што е ова? На крај на сезона. Кевин, джабе се мачиш, брат. It's gonna take a while. Не требаше тоа фром, тоа ме пред тимич на демични тимич, actually. Упс, сори ако некој поводи со тоа, се извинувам. Убав скин брат, thank you брат. Много е добар, много е добар. Едвај чекам леле човече на концерт. Ке биде јако. Така да си извадам маусо да ми биде вајерлес, го пунев. Добро. Добро, добро, чил, чил, чил. Прашање, дека сум на Google и YouTube, со овој акаунт, ако го сменам името на YouTube и на Google ми се, ке ми се смени. Не знам, ама сакам да кажам да, дека се заедно споени, сакам да кажам дека ќе ти се смени. Ама некој поискусен, нека каже слободно дека стварно не знам. Zero Build сакам и јас сакам да качам во ранк. Ајде, ајде, ќе карам да ме Zero Build да фатиме ранк. Ако тепаме, значи ако тепаме со следниот склад многу, ќе играме уште.
Купи скинот, very nice, of course, bro, само што искочи, види го како е добар. Едва и чекам концертот за Magma Style-от. Кој го купи ти тука? Много ми се свига повеќе овој скин ради Magma Style-от. Шо ќе искочи, само овој ќе има Special Style-от, ваквото. Концертот. Уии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 
Haide, dă-mi ea-n doi ei. Poi să sledni Bojana, Herci, Pero. Let's go. To ještě veše bundle 2800 je... Oj, je vojna Angela Giftnaf. Da, vidov. A 2800 je druhý. To je dvata druhý se to 2800 ještě veše izgleda. Čekaj, Luje? Se tepale? Se ispod tepale? Where... Oh, tiltat se mnogo. We're coming, boys. Kaj ti deve pa te? Od moja builde. Me izvadi od pamet. Kuvija danes. Kima, kimu šta mnogo luge tuka? Jetpack od kjeva zeme nekoj? Ne, ga zimate, hvala. Ej, ja pa ne ispiv shields nikad, ups. Luge, luge tuka? Na mark? Shield ispiv, hvala ti. Yes, Sergeant, go povodi, dobro je. Ajde, mim će probaj jako... Da vidim je da likit se smeni. Ne, od moja si. Let's go, sitter, let's go. Revive. Pa-ra-ra-ra-ra-ra, let's go! Usred otvoreno, hi revive me deka sum glupav. Ne umiraj, dobro. Imate tuka minis, imate se što vi duša saka bukvalno cel loot na planetata. Opa, pa neko rebuta! A ne je tuka to. Ili tuka je. Ne je tuka, ne je tuka, dobro, u sredine. Drum. Može. Už jeden big, jen big za kosakate. Heavy drop nám dva bigs tuga. Heavy dva bigs, ispijete je. And I'm good. Sam už jeden sniper, ako možda se najde poslije topsum. Silent sniper, krivo mi je kotrnat, koliko mirak mi je da go igram, to je sniper. Mnogo mi ubav. Abe, motorče to možda si go zjam. Дали сме хайп? За колко време сум аз? Виктор, само што дойде, така да за три партии, две партии, извини, за две партии, четвърто си. Значи след... Да, за две партии. Вчера беше снайпер год, леле Киана со снайпер, колко поводив, луге! Не ми се веруваше. Значи ако тепаме, ако тепаме много поредки, играме с истиот склад неколку партии, да дека не изгубиме. Така, за да има мотивација да имаат... Kaj si go stavi v motor od? Ba nekde dole on deka. Ako ne se lažem. Ako ne se lažem, ete go. A još jedan ima, top. Evo go. Mojot, znam ja nov. Top, yes. Ne, ne mi treba loot, zašto idem počesto po Mario, come on. Kaj sa kam edineme, neke salty, I guess. Možeme neke salty. Ako iskočamo tu kao od gradov s ovakvo. E, muzikata može se vratime. Ne gledamo ovakve events. No, sam excited posle za eventot. Uvijek sam excited za koncertot nego za eventot, to be honest. Koncertot mi je bude mnogo pojak nego eventot, mislim nego. Aj se gospod napreda, ne... Proču nešto drugo da si... Drusi go menjam ime to, ajde, ajde, sa sreke. You got this, you got this. Da li raboti ova kako hoverboard? Yes it does, let's go. Koga je koncerta za sat i 45 minuti? AKA 8. Do 7.5 je možda se igra, do koga je minim na sale? Ah, pa valjda do večerva ili do utra najkasno, ne se znaje to, ne kaža. Ama ja bi rekao ili do večera ili do utra.
Inače, od 8 sata do 7.5 možda se igra. Pred mene je reboot na Usulti. Od 2024 Hyper od Twitter potvrde da se kaj vratat OG mapata. Da togaš. Ne je bitno, OG mapata sada se igrame. 2024 ima vreme. Samo še reboot, no. Energi. Puše jedni od. Tuka minus 22 samo. Ne, nigi vidov ti je. 35 krakna da daj. Belo, belo 22. Rift ima, let's go. Ne, gutno, Mario! Dobre. To golem je to Drenix ili D, samo su sve to su malo, ne je bitno. Kako je da opišaš kje go računa? Ja, pravilno. E, D golemo, drugo sve malo. Ама не е битно. Хай си бевата. Гутно. Не бе, мисля да губи. Хай си типа. Под мене. Дед се сите. Бро. Се нека. Хай да... Друг тим? Друг тим, друг тим, друг тим. Ао, друг... Полер, човек. What is bro doing? I kako tima su ova? Dva tima! I kukrade ve. Se puša! Zato što je pušteno više gore i mušta lije. Snajper sakam, ama ne je baš stukao situacija to. Cel tim na mene! Neee, kaj s tebe? Gore. Dammit. Ne znači kako je toko brzo od pozaj mene. Igram su drugar mi. Nikola, nice. Kevin i Granny, let's go. Četvorica se, tako da su srekajac. Probaj da begaš ako ne, ima boler. Ima boler do tebe desno. Ili tako. Ajde Slim Shady. You can do this. Jako ne, da se vratam u Epic Games, da si ga vratam Klombo. Oooo, Klombo, ve, od koja ne smo ga vidjeli Klombo? Mi mis Klombo. Eta prativ, vidi kak je moj štop. Makedonec. Ajde, vidi me. Supporta kod creator Drenix i... Ама, треба да го искористиш кодот. Треба да го искористиш кодот и да купиш нешто. От кога ќе го искористиш кодот, треба да купиш нешто за да бидеш вклучен во giveaway. Дека, само го имаш пишано кодот и толку. Уф, три лече, ај на здравје. Мило, три лече ја дала, охо-хо. Хвала ти, вегелце, ајде да им се вратиме да ги убиеме. Ајде им се вратиме. Pa Starvand. Ko zedo. A jake vidim pak, ama ja ne vedo da kupuješ bilo što su to. Starvand ti veke ti pišu owned, bate. What do you mean? Veke ti je owned. Ne, ne go kupuješ na video to. Dragi! Energi, ušte se tuka. I rebootat oni. Rebootat levo, levo, tuka je, tuka je, tuka je. Hvala, I'm dead. Ne znam nešto go... Wait, what? Solo? Solo biše. Volo su me taka, yes sir!
Oh, ne. Hadi mai SMG. Blokirahme, GC, do glaska, majde. Sega su mu giveaway, ne. Nego kupi takvo to, brat, ne laži, čiti se, jedan kakvo je. Ako imaš kupeno Star Wanda 2 kada ti piše owned, nego kupuješ na video toga. Revive, revive, double revive prava tuka. Ma vi ste... 20 nokt! Neee... A uše... Uše jedan... Oh, wait! Drug tim dojde, drug tim dojde, drug tim dojde. Ne... Ostagi, neka se istepat. Probaj revive ga Gjoce ako ne. Probaj, probaj si srekja, taj ide. Dva tima se tepati onako. Kakva srekja, bravo se. Ideme Gjoce revive, Gjoce doje jedna ovaka. The hell? Bro. Ne, zašto? Dobro. Smenat mi je to mimče, let's go! Smenat od je. Wait, what? Kaj je? O ne, kaj je medkit od? Odljavo sobra. Го собра медкитот? Може медкитот, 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 мавис медкитот? Да, да, взема, взема. Дроп него, ке умрам! Ам, дед, зашто го взема, брат? Ништо, ништо, децу. Ајде рифтој, ако можеш. Ривајвни ме после, ривајвни ме право, ривајвни ме право. Ривајвни ме. Мавис! Makedonec, brat, te molam, kje ti dam timeout, ne laži se, gleda deka je fake video to, te molam, bez takvih gluposti, znači od koja ti je kupen skin od veke kako stavaš kodot. Ne laži, te molam. Ne, znači, chill, imaš Star Wand, uživaj si. Ammo za shotgun mi treba, imam nula. Da li kje tepame? Ajde da tepame, samo nije smo trio inače. Okej, nevar manj, rebootna. Ammo za shotgun imat? Imam. Ajde, drop. Thank you. No golem, bideš se, ja možda smo dve trios. Tuka se tepat. Možemo se kačat? Ej, ako možemo se kačati, meni top. Eee, gdje ti ima? Kje je 7? Let's go! Stop, 180, 180! No, imao šedan, imao šedan. Ne beš ovaj. Oh, hello my guy. Gubi, bro. Ako imaš video kako ostavaš kod odpred da kupiš prati, ako nemaš te molam... Premini na druga tema da ne dobiješ timeout, hvala. A dojdete, dojdete. Znači, kod tipika Makedonec, proba da krade, vrat, of course. Kaj da dojdeme? Denix. Ovdje, ovdje. A, splash as imaš. Ajde. Aj Mario, izvini što kasnam, ama sva pričina kasnam internet snima, uživaj, uživaj, ušte ne, počnem to sve, ali igram je samo OG Fortnite, ništa ne se dešava. Mene, mi build i... Mi diamond i build. Jas, ne znam, ne znam ko je kako sam back je. Jedno to sam diamond 2-3, jedno to sam platinum 3, ne znam, sve jake vidim me.
Da te pa me partija ovak je fa... Da veš te... Veš je grappler, tako ne veš je pukanje. Znači trio... Duo solo sme. Aj se samo deca ovo. Aj, kje provam gluposti ja napravam. Možem se kod naprimjer ako giftam na nego. Naprimjer kje se važi ako je... Oh my goodness. Kako skrši to. Dobro što gleda. Enigi. Naprimjer kje se važi ako je se godo tamo, ako giftam. Da. To jest... Čekaj malo tako. Ako ti go iskoristiš godo ti giftneš. Не се правеше со тоа многу вакво рифонс некако. Се важи ама... Оу, двајца биле. Сам дека имаше некој баг шо правеа со тоа. Ой! Чил, брадар! Хелп! На мене. Окей, гюби, гюце, двајца. А не. Браво, бра. Why did not play that? Well. Da, praja rifan na giftovi. Nema nikoj, nema nikoj tamo, posljedno da solo negdje random. Ne je bitno, kad se važi, se važi gift. Where are you? 3 na 1 sme, kaj si vrat? Ej, ajde. Nemoj refund nego ako kupiš, okej. Možeš refund. A reklama dalje bova samo što pušti v stream, super, mnogo se dosadni, YouTube se malce pretera s reklami. Znači stajeno mi je na najminimal, op, tuka je. Minimal reklami što može, stakam da ga trapnem. Aj čekajte. Rift na be vrat, kakav čovjek. Stakam da ga trapnem. Ajk ideš. Nemam, aaa nemam veke traps kam farijam. Unlucky. Ok, let's finish him. Pickaxe! Oh shit. Chill bro! Jesus Christ! GG. Slušna... Se planiram da kupam premium na YouTube, da ti kažem što toliko mnogo reklami treba. Na YouTube reklama, na YouTube music reklami, na YouTube TV reklami, na Spotify reklami. No YouTube music je najdosadno, da slušaš pesna, slušaš pesna i samo op! Diamond! Uiiiiiii! Eto, Diamond sme inova se, dobre. Si za mene nekako čovjeko, a? GG's. Kaj s tebe? Kaj bacuješ zidovi? Brat. Where is you? Eto si najdolje. Nedak igrav me bukvalno pred 12 sati. I šo pokažu videota da ga si ju kupil deneska? Kupil brat, ti se šo pravi. Again! Ah, nemaj se, ne se zamaraj. Ne se zamarajte. Znači od koga kupova ga stava kod od samo proba da se skamazne u regu. Aj, vajtni go pero. Yo, who's next? You boys. Mislim neka ste vi, sajkijom. A, ili još jedna ima pred vas, se izvinuvam.
FPS Luka, David i Ramsey. Posle se Kevin i Granit. Pero joint, sakame se Nobel, taka? Da, nekima da igrame sa Unreal, fala mnogo. Koliko ne daje tuka? Unranked, ko je unranked? Lele, pero je unranked izgleda. Brat, trgni mi za ode hrano! Ne možem odgleda posljednje čovjek da li postoje Mila! Da, tri leče to ubovo izgleda. Staj se, pušite dog. Au, da, mabe. Sad treba brišan poraki, be, vidite ga, ne pišujte, be. Aha, be, ajde. Ne se zamarati inače na Discord što pišujete s ovoj. Ja burger ke jadam pred event, aj na zdravije, dragi. Makedonac, brat, ne je to real proof, bukvalno mi pokaža video deka denes ga si go kupil, ne pišu a koji kod si go iskoristil tamo. Te molam. Ne moraš, ete, ne moram, ne verujem. Hvala mnogo. Sada treba brišam što pišu da gluposti tamo. Ne moram, ne verujem. I sad pak je počeo. Če probaštiv, ništa ne samaj. Probava da fejkne za da vleze u giveaway za utre. Ili za sljedan stream. Vajte si ga tvoj od Colorblind. Da li go imam, da imam go, nemam ni pušteno. Ja znam, nisam znali kad tvoj PKX ima kao rainbow efekt dvije gdje. Kao sam koristil, vajda mnogo od mi vidjeliš grafikite. Ili možeš taj li posle tva kao... Da, ovo ima kao i trail čudan. Da, to nije više dobro neko je vrem. Valja su Unreal Engine 5 koji iskoči. Ima logika. Čekaj malce, da li ne igra v toliko vremena ovo? Oh, ja pa, Mario, ja to ne bih trpovat, iskreno. Nema figrana sa Colorblind model početakna sezona, a? Hvala ti, dragi, da ti kažem, ne ni primetiv. Samo za koncert ki go izgasim, actually. Za koncert ki go izgasim da bude pubov koncert od... Kajde me. Ej, ako izgubim me, it's over, boys. Da li imaš Slim Shady? Ne, samo Eminem. Slim Shady ne mi se svija do toliko mnogo, je nekako čudan, samo ovaj go znamovski. Ne mi ne mogu delci. Koga i ja, smedi piši izbici join ako sad još igraš. Let's go! Znači sljedna partija se Moose, David, Ramsey... Pero da znaš, no builde. Moose, David, Ramsey i FPS Luka, ako ne se... Oh my, hello, ima dva tima, brad. Ja za build nemam raca, pošto za Nobel. Dva tima za kjec, bro. Pero, excited za Nobel. Padna. Ne, bilo što padna, brad. Jedan knock. Ja sam my dead boys. Aj, kada reš, ti go reši me sad reš. Lelelelele, sedom sum. Aaaa, get shit on! Minecraft. Minecraft se vika, bro, to... Herz. Brat, zašto ima toliko logike, mene? Vajt za noktu, šte jedan. Šta će ti vajt? A, pukaj ko ti imaš ta nečina, ja sam pisao ga puno, brat. Ušte dvaj, wait, what? Se te pad? Hvala bol. Kješ umre, fijam, jedan noknat, jedan dead, da jedan ovo cepening. Mislim nekad, ok, umre to je noknat, jad umre. Ušte jedan ostane na moje telo. Od koje to je backplink prejak je random mi se, tako da ne ni znam. Random mi vrtat. Eta go, posljednje to je Slim Shady. Low je, 1 HP, 1 HP. Opa, pa ušte jedan na tenisko. Pizzata za včera je snima za 10 sekundi. Kako je video pustit hrana. Da, i se ja, vakvo, do toga prijeska Milo staji vakvo trijeljeća za toga zbore, za vkusna hrana. I koja da će, Mavis imaše banici stajano deneska, lalele. Pre dobro. Zdravije. Ovo ne? Nice. My crown.
Slim Shady mi-a zis cu not. Lele, ču je pupa ovaka mimčeti ime to. Nema, nema mačenje. Nema bunenje. Straight up. Nice. Brat, bra. Koj da je ništa? Sada znaš kada kažem za malca, dropaj mi mac. Ja ga počnem nadesom. Če, če, ne znam, ne znam. What? Če, lugi, lugi, lugi. Na, na krov. Nov team. A, ja točno nemam kurcu mi ZR. Nov team je, brat, unlucky. 26? Real, nemam, nemam kurcu mi. O? Raka? Go imaš. Ajde, još jedan na kuke da. Go imat. Ako imam kurcu mi ZR, ke go imam. Na krova te ušte. Ljara, kid. Zemi medkit od prvo. Pop, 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 pop. Daj mi jara. Daj mi sa jetpackom, ak umrem. Daj mi jara, daj mi jara, jara, jara. Imaš kuršu mi zesim? AR ammo me brava. Nula ima, nula ima. A, nemam, nemam, nula, nula, nula. Udropa fiera. Nema da nikoj kuršu mi. Posledan je na krofe, tako da, you got this. Ne, 20 se, 20 se. 20 se? Ne, ne, ne. Ede di jara ammo vnatru u igralište, u igralište to. Easy. 20 se. Cijeli 15 kuršu mi. Ne, ne, build, ne, build za bolje. Dobra me, kidaro, dobro vrat, smiri se. Peta. Ne. Bro, kako dojda tuku timovi tukave, vrat. Lele, lele, lele. Herce, baci mi ga od zidot, da. Ide, ide, 20. O, ne. Not like this. Ima high ground, but what cost? Marija, ajde završam za kuketa, za test, vidim da li je zrvelo, tako da izgledam i vratam vas za 15 minuta, ima kuketa jedan, ajde, ajde. Hello Reddit, kako si Stefan? Da li slučajno sakate da igrate so Granit i Kevin zajedno? Reddit. Hello Dimitar. Da li se tuka uopšte slijedime trojica? Ako ne si tuka, ideme na slijedni. FPS Luka je tuka, izgleda Ramzi. I Moose David. Što veš je to ove, brad? O, o. Gima? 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 Gima, brad. Pupaj, pupaj, pupaj mi metki. On pođe za nego, reza nego. Lele, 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 lele. One HP. Rift imaš takov. Ide, ide, ide. Kako sam big brain, a? Ko povodi? Brat! Mozokot mi je too big for this game. To je fakt, ama. Nema problem. Ajde, ajde revivaj tamo da tepame partija, ako va, tepame vrat. Ako va, tepame, ne znam šo, šo, šo treba. Lele, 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 lele. Ako va, tepame, da tepame, eto. Big brain, koliko ima da eventat, ušte je sat i 15 minuti. 8 sat počinja. A nema da serverite kada se zatvora 45 minuti. Spavam da malo su dnimi raboti, probam da gradam i posle, au da me, zero build sme. Ha! Lipa teče, au da, zero build sme. Ne znamo nije, što je da pravi. Ajde, lele, samo 20 duši imaš na živina zonava. Kako vije se rebootnavte prvi brat, posljedan umre. Bacire kijace. Če, ako vi nam igramo še ne ili kako? Sure. Test, čekaj vam kukulu je. Ako se tuka slednjete trojica, kje kružime. Ne, ti kaže, ako izgubime, tolko je. Da vidim da li se tuka slednjete trojica, ako ne se kje napravime. Jaso, koji ki igraš event? Eventot, jako što znam, ki vide slišanje koncert, tako da nema smo nikoj da igram. Ako sakate zajedno u lobby, što me prošuvavte prejeska, možda joinime, ama... Uglavnom ki vide koncert, ki što ki slišame muzika samo, tako da... Ajde, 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 taksi! Zad, kad se ide, ja imam special. Let's go! Ne me healaš, what the hell? I mene ne me healaš. Up, pit stop. Čije, dojte, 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 dojte. Ajde, šedan? Koji počna voziti? A, nemaš veke. Ajde, ajde, voziti.
Da, bine, ca să caci și ăla. Ne mai ești od vacu trolofia. Ne mai ești od nazad da să caci și napred. A Kigram ova partia. Medi, ne znam kao si potpišan brat. Treba izići join. Troller, znači imaš golem. Opa. Izići join Medi. Ama ne znam da li će stignemo sve. Gošmrka odmah. Pišta. Hvala brat, da bolje. Nemam kuršim. Ej, bazuk, moš. Da nima rakete neko. Za žal brat, nemam. Danke. Let's go, ajde. Danke. Napeđo join. A, kao si? A, eve si, izvini, izvini, Medi, izvini, eve si. Ok, ajde, David ne nije tuka. Kaj s tebe? Mus David tuka ili je Mus David? Not the bush, bro. Aj, fuck up. Pa, zašto izgledaš? Ma zašto? Ne skajki beše, živi sve beše, ne skajki. Jedan minus 77. Reze, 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 reze. Lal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 
3 reclame Alibaba mi s-a pe altă. Zite că fișa ta, Brașov, ies Alibaba la telefonită. Noc... Aaaa! Mi-a snipe na. Noc not even. Gori mă, la alea, brat, focus. 3 pati Alibaba, brat. 900 de brat, toată seara zboră. Vă așez, vă așez, fac. Haide, doar chiar, tu voda ta, waterfall. Da, și da, ne mi trebuie, brat, i-am merg. Dimitar sa mașu doia. Live de negoria za pa. Ta kad ima. Pune sa soro. Ugljaš bušet napred. Oj, scream boka kako da si. Pat Bojana, brat. Ne, teško. O, 26 iz jedenu, glavom ja sam. Nema struja pola grad. Kako be? Stavi tajmer do eventa. Pametno ki stao. Medi, ke vi kažem sekunda, završam, ke vi kažem da si te koji ste pored. 26 tri pati? Ujem najjakiot flank u istorija ne igrat al momci. Gledajte go ovo. Watch and learn. Ja begam, brate. Sam ja girašam, ne begam. Jedan finisht? Ne. Aaaa, no swap is uuuu! Dajte nakon na rift, dajte nakon na mene. Ajde. Jedni od te finishnut. Vrake se odmah, ke te, ke ti dam u Volkova, brate. Ne mora. Oni riftat, begat, riftat. Sniper ima. Oh, heavy, idam ja da si ga zem. Letat... Southeast. Brat, bilo što za heal, please, na pet... Ej, splash us, to je ta. Izleguvav denes... Koristite vi. Čekaj, njegi koristi, da ispe mini. Ima neko medkit, ba? Pa, dajmo na njegove, brat. Da, nati, evet mi. Dobro, sve jedno pak medkit. Može kuršu mi za sniper? Evet, išće s. Hvala. Oooo, hvala. Čekaj malce, što je s Alibaba? What is Alibaba doing? Zašto imamo toliko Alibaba reklami? Yes, medkit! Yes, pam. Brat, imam 5 kuršumi za AR, so 0 rezerva. Imam 0 rezerva AR kuršumi. E, samo snipom. Aj, dodi me na 5 zvano. Ajde. Wow! Marija, da jadam i da istuširam i da se vrakem, ajde. Ej, go gledam. Na gore je bušan, reka. Aaaa, mu naprijev haircut, brat. Neka mi daje sad 10 denari. Mislim, 150 denari sad da kažem. Ne, ja skizam. Ne, ja skizam. Da te pad. To, ja gizam. Ave, Kim. Aaaa! Desno da ne... Brat, zašto mene me pukati i tepajte se migu sebe? Unlucky, my bad. Brat, misle da kao ušte se tepat migu sebe. Top shooting. Safe sam, ajde, tope. 105. Da, side trojice kje tanke. Bojena, probaj, bojena, 7, 5, 3, 1. Neeeeee! Ej... Ne, je pušna. Unlucky. Pozi kamera te ne pušna. Pozi kamena desna, ti je Bojana. Znam. Oh! Momci. Unlucky. Do you like puzzles? Of course! I'm waiting you. Unlucky, bro. Vidi kak ti li je. Ah, GG's boys.
9 kills. Pak da dobijeme plus bajge, mislim, neka 9 kills, četvrto mjesto, je, not bad, not bad, 7-7. Ajde, let's go, sledni. Inače, of course, mnogo sam puzzles. Uvijedeno mi back in drawing wood, nice, milo mi je. Idi hrana kaj tebe u server. Aaaa, pak ima nešto novo. Lele, nemoj vaka. Ajde se rank, jaj ti. Ili kigramo še zdravić. Kigramo še ili? Kaj ne, te pak, ama može za koncert, od nema stigneme se. Dobro. Ajde. Što za koncert, od čeo? Ako sakate koncert, odmožu partija se stajme. David će to, da li David će to, mus David, what the hell? FPS Luka? Ne, tuka li je FPS Luka? Od koliko je koncert od 8, tako da imamo še 1 sat. Nice try, sorry. Ne, mislite ako učite se tepat gore, su neko ono prestanele se tepat i nas ne tepale. Ajde, ako čim ne je tuka Luka, kada doje za sledna, ako je tuka, kada invite me Kevin i Granit. Karti kupi, kupi, skinote karta za vles. Kevin, kaj ne, Kevin, what is Kevin? Da li go pominov? Može da... Timer. Renegade Raider se vraća, nice. Snaz se vika šebe, zašto nema ga noge, snaz. Evo. Ete go! Samo da namestime se. Što bi rame, timer? Timer od nije 1 sat, a ramno. Down from 6.01 i start. Yes, ok, copy path, add, sekunda, tekst mislim da ga se dodavaše. Timer event. Taka, read file, bam. I bi trebalo da vide nekada na ekran, yes sir. Samo može ako napravime crn tekst, actually, za da vide polesno za gledanje. Ivo, zašto je tako bledo? Tan, crno i... Kaj je za font? Outline, može. Font size. Pa BOOM! Ajde tako, da imamo timer na dla. Kaj kjojme me? Kaj saka da dojme? Ajde posljedna partija sa uči Susunova ovaj squad. Mene nema mi dava rank, bidih imam nov account. Ne, Medi, not like this.
Tilted să crai? Ne, ne, ai grijă, ai grijă, să ne umbrăm. Hai, Mario, cui rang si? Diamond 2? Hell, I think. Ana ne fali, Ana mi se ne caută. Ana chiar de zis-o. I se pije toplă ciocolată, mă mrzie de cafemat idam. Lele, najubavă nešto de toplă ciocolată. Najubavă nešto, osobeno za vaka jesen, zima vreme. Najubavă nešto, mnogo, obožavam toplă ciocolată. Ama treba da je dobro, ne je bilo koje toplo čokolado dobro. 10 minuti treba da čekam, Maxim unlucky bro. Elitna druga account, bravo be. Ja sum Diamond 2 mislim da ga, tako? Diamond 2 sum na build, a na zero build sum... Što bih na zero build? Platinum... Ne, Diamond fati se ja i tamo ako ne sadam, Diamond cat sum tamo. Igram ranked 4 dana I think, tako da za 4 dana... Not bad. За 4 дена от 2-та работи Diamond, I'm proud, I'm proud. Not too shabby. Че 5 минути, айде, айде. Почекай, се изплати брат, ке се изплати, почекай уште. Луге, сите што немате пуштено играта, пуштете ја сега, значи многу луги имаат таймер, queue таймер. Така да пуштете се играта, да чекате уште сега да не, да не ви... Пара кю после на сет концерт да не може да влезат. Имам биг за некој ако сака. Има четпек ке мене. Лета некој. Ај ги убием, еден склад е само. Ираме билд, не заборавам Марио. Ке фрлам биг да види чето на ке тебе. Пробай да го вземеш. Над мене степс. Ok, tamo ke kukijat jedan, ke ova kukijat drug. Ima jedan ke kukijava, Kevin. Dvajca se begat od kukijata, minus 36. Minus 36 na dvajca. Jedan krak, on go nokne, bro. Nemam novu mac, tako da. Ke meni u kukijat dvajca. Wow, lag. Where is bro going? Vajtas. Wait, what? Bella. No. Už jeden treba da kukjava negde. Da, me kukama. Evo ga. Gore. Bravo, bre. Infantry, nice. Bro, 20 minuti Q, nebitno imaš više cel sad za ovakvo to. Sada to kažem, puštajte luge, site igrata, ima Qs, puštajte igrata. Neka bi se napravi Q-ton, neka bi sedi puštan igrata u pozadina. Mario Epic Games mislim da ga ke ni davat free skin koga završiš koncert. Ne, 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 ke bide style, ako ga imaš veke skinot, ke da davat style. Nema da davat free skin. Barem, not that I know of. Зашто два пати те слушам на моменти? Некој мислам дека гледа стрим на телефон или нешто, или за тоа те слушам два пати на моменти. Така? Ехо има от ке некој. Аааа! Абе, јас гледам на телефон, ама си мјутно. Не, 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 само една слушалки играш или на звучници? Како? На слушалки? На шо играш? На слушалки или на звучници? На слушалки. What? Kao se slušam to baš. Za nova godina kako je da bi trebalo da imamo free skins, da. Ne, dvaj čekam nova godina na to event od. Preko njegovite slušalke mislim da se slušaš. Nešto da. Abe, da ne, glasna muzika, da se ja malce primeti da je taka... Troglasnička. Pod namala malce. Koji saka su mene na motor? Kevin saka, ne saka Kevin. Gredin, sakaš na motor? Se ja slušaš dva pati? Ah, se ja super. Ne, pak se slušam. Ja se slušam, sam sebe. Nakitiv te po doma? Ne, ne tijet. Rano je, rano je. Ajbe, nekad se kače neko na motor, dideme da se vozime. Zona treba da je, to je neka zona, dideme nije. Ne dolaga zonata. Може да го гледам со тебе евентот, пошто немам со кој. Тоа викам, луѓе, абе, сакате ли да го гледаме после заедно евентот у едно големо лоби? Ке работи ли тоа?
Je работи, така? 20 minute queue. Зашто ливна бе херц? Ка да. Само што ви реков. Максимум скоцвеле. Колку е максимум лоби да направиме? Ма, видели како? Како? Ќе биде геймаут или? Не, ам појма. Мислам како до сега што беше цело време геймаут. Ја ливнав за графики. Е, ливни за графики. Сега нема да имаш графики. Ајде, ајде, имаш време, имаш време, ајде. Блегој. Четири су кастом. Оу, значи четворица е макс, окей. Never mind. Ке, ако сакате, сепак може четворица некој рандом да избереме кој сака. Да, ќе стигнеш. Оу, многу луѓе. Еден екстремно хракт. What the? What is bro doing? Oh my god! Ne, kui? Ne. Lele, ne može sa custom code. I don't know. Hey Lily, don't step skim, eh? Тоа беше нести, бро. Чекай малце, ти имаме степс таму. Продам вакво. Абе, круната никад не вземав. Пазете зона, фрлиф. Клип дат. Yeah, тоа беше инсейн. Двајца ке Кевен, тројца ке Кевен. Многу ке Кевен. Браво Кевен, уште еден има. Броу. Браво. I'll take it. Heavy list silence. Хајде да сакам silence повеќе, ама ајде. Ке го ставам heavy снайперот ако сака некој. Шо мислиме за блудата што ја ти ја пратив пред некој ден? Кенни... АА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  Sorry. Oh my god, срце ми застана. Ей, човек! The hand knitted one. Сакав да кажам. Степс. На мене. Пози тебе! Найс. The handmade one, yeah, многу во. That's some talent. Имаше меткик и груната шо взема. Да, и мини има постајано таму, така да кидам таму. Мини се остаев, ако не... Ел, и биг хил, окей. Се извинам, тоа беше многу гласно, ама многу од памет извади е. Окей, мини се отнесе тука, ама не е битно. Мариан бек прат, после ке те пратам, дали да се реал. Добро бе, уживай. Имам 3 бигс. Имам биг. I can give big. Повелете. Има тука 2 рифт to go if you as well. If you wanna rift. Чекай малце, мислам дека знам како да го активирам. Чекайте секунда. Yes, окей, имате рифт тука. Краплерот ми го взема. Unlucky, eh? Unlucky. Yes, you go, Steph. Yes, my bad. I guess. I really wanted that grappler. Дали, шо направив са? Ала. SMG, нема ли бе, брат? God damn, колко луги убихме? Кај е лутот? SMG, обично. Sure, I'll take it. Добре, плав драм. Зелен SMG. Ова може да вземам. Много е добър. Добър трик тоа. Малце кастно го научив, ама лаки. Едва и чекам евент сейм. Сакам конверс, сигурно ни лъвот конверс. Я, аз имам еден пара, тинк. They're very nice. Много субе, стайлиш. Леле, колко е таймерот? Колко е таймерот, луѓе? 48 минутки. Како изгледат?
Mislim da o trnam outline-ot može bolje da izgleda, malo se čudno izgleda outline-ot, kinda raggedy. Raggedy. Yeah, bez outline-a bolje. Let's go! Mislim da ga bolje bez outline, tako? We can all agree on that at least. Sada po 30 minuti Q, lele vrat. Neko je, imam 5 kurcim samo za šaka, neko može nekaj da mi daje. O, ja imam 100 brat. Čekaj sekunda da ne umre samo. Ok, da ne umrem, yeah, I guess, Jesus. Ok, I guess I'm dead. Se sam ubiv! Mario! Evo ti kurši mi. Možeš da revaš, David, možeš da revaš, David. Da ga step out. Ili ne? Novo sedeš, Amira. Se snipe na pozadje, brat. Sedeš u mjesto od novo vreme. Build igra me, možeš da gradiš. Ja se sokuriv, granit pod tebe. Ne znam da li znaje nekoj, ama ja sam tu. Kada su Fortnite eventot nije 48 minuti. My brain is dead. Ej, da li treba da stisnem na eventu da vlezam? Oh no. Mislim da ja imam dva metke. Da, ona nas, dvajci. Ne, ti donk me osu junk rift? U, dvajca se, bej! Ok. Dvajca si i luge letat. Koliko luge ima tamo, bej, vrat? Metkite, thank god. Ja, ja sam dead. Jeden noknuti, dvajca živi, tako? Ne me utite, bo. A, se tepa tu, bej, oni dvajca. O, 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 se tepa, to. A ti nokne jeden, tako? Ne, jedan utopav je, super. A, okej. Do mene. Jedan izbeg, a? Ga begat. 20 izbeg, a? Neee, me one pump down, like, in my bed. Nice try. Aaaaah. 50 minuti je. Da. I have the worst jokes, just realized the gym without GS brain. Boom. Nego piše to je na Discord. Sam nekako vidio. Not bad. 25% kogu dobijem, 20%. 20 minuti poran na Lego event, dobro pamtam. Sada kje bide zatvoreno, site kje bide me pola sat poran, ne uživaj za to, a ne je problem sada. Siti ga vidimo pola sat, nema da ima nikakav game mode, tako da će mora da sidimo pola sat u lobby. Ama nema sad kopče za get ready. Thank you for game. Ajde, koji se kada igra? Ajde, request to join, da ne barame. Request to join. Koji prvi trojica će pratiti request to join i igrat? Ajde. Request to join. Champion, dobar si. Kakav champion be? Je dva i diamond, si mu platil diamond ketsum. Champion, šo je? Dva ranka nad mene. 3-4 ranka, Bojana, ajde. Vitan, ajde. Vitan, kada si potpišan? Bojana, Vitan i koji kada je? Uš jedan, ajde uš jedno mjesto imam. Ja sam čampion, oh sheesh! Čekaj, igra, wait, what? Da li bi ja to protiv nas čampion, znači? Da li osmo si čampion, what the hell? Protiv Champions igrav me! Kevin! To je već togo teško. Možeš ti iskaši stream od samo kad zboram in game sa. Damn, Kevin, I did not know that, unlucky. Ajde još jedan, klik si, ajde dođe ako sakaš. Ja sam trajče, ajde trajče neka dođe. Klik si, to je sledno to. Trajče da ga invite neme. Trajče, pušten si, DM za friend, kaj si, ne te gledam na ovakvo. Za ad friend, ne možemo to najdom. Trajanov, ne Trajanov. Trajče, kada je Trajče? Where is Trajče?
Brat, cadă ai traici? Nu am traici? I swear to God. Te dodă lov. Aaa, ti se mi-a dodat, znači treba tuka da ne dam. Ok, blagodaram što me dodate, ne mora se zamaram. Je da ne dam tuka. Trajče, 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 eto go, bravo be, bravo be, trajče be. Šo rank si? Diamond Cats na jednoto, Diamond 3 na drugoto. Ti šo rank te daje? Aj, request to join samo trajče, da ne te... Sad nemate tada odmah tuka, sad. Treba počeka me. Nije, nego dao se. Theodore Terminator nema trajče. Mi izvade od igra, what the... Unlucky, ajde, klik si tuka ili si? Koji sa kada igra, neka prati join. Se ja vlegovam, ama ki imaš queue time 30 minuti se ja, brad. Ako ti si izgas igrata, ki imaš minimum 30 minuti queue time se ja. Ah, ete go klik si, dobre. Accept, accept nof, accept nof. Ajde, ready up. Gledali, ovo je champion be brat. Zašto si ti champion be brat, ajde igra me on tak zero build toga, na šo si ne zero build, diamond može, ajde. Šo to je rank, what? To je bronze, what the hell? Ne nisam pidal. Nemam champions pak da igra me kaj ne topat, ja sam bronze 3. Nice. Zoran ti kažem po dobro te za to ti šo praviš. Ajde, 35 minuti, 42 piše tuka, brat. A, Q-time ti daje 35. Ja, of course. Sakam build. Vitan, čovjekot je champion. Nema da mu gubime rank se. Ajde, ready up. Nema da mu gubime rank na čovjekot, ne zezaj. Klik si je champion, nema preteško kje vide. Vigo iz kino čovjek ima, brat. Of course, klik si. Of course, da kaj je tako. Tryhard 7. Let's go! Abe, za giveaway. Nešto govorivme. Sljeden stream, utre valjda nema da ima stream, neka nema sam doma najvjerojatno. Ako sam doma, kim utre stream i kim utre giveaway, okej? Meni veš je 5 minute queue. Da, ma ti mnogo rano počne. Roberto, hello, hello, hello. Dali smo hypnati, ljudi, dali smo hypnati, dali smo spremni za event of F2, čekam. Ajde, stavite like, stavite subscribe ako nemate. Let's go. Ne pišeš je connection error, what? Nekaj da vključi veke. Nekje mislom, ne znam, ne pušta svega u nešto, svaki vidi me. Kako si trenkova, super sam, fantastično. Mario, random minute queue to. Brat, ti je što je porano joinuvat, ima pomalo queue, logično je. Ne je random. Ti je što došle prvi, ima malo queue. Ili je dobi queue pred pola sat, seja puštavat igra, dobivat queue 40 minuti. Deka seja puštavat. Ima dva dana black hole, ne verovam, nema šansi da ima dva dana. Momentalno je najigrana igra Fortnite, najveći imat player base od bilo koga šta ga nema šansi da imat Black Hole. Jedna kruna ima brat od, what do you mean? The real Slim Shady ima 0 pa to je. 23, lele, side s Eminem, let's go boys! I to ima 0, come on guys! 4 Eminovci. Eminovci, ne znam da li kje stignem za event od. Kje stigneš, kje stigneš, sada klik si koliko ima 60. Maj, what, 5 ima samo, dobro je, mislim da kak ima 60. 100 milijoni mjesec od ja. Ah. Ovaj čajde. Ili snobi. Da OG. U novembri ima samo 100 milijoni. Jesus. Rank ti grad. Yes. Ja si imam 35 minuti Q. Uve, you're cutting it close. Taman, ako ne čepkaj ništo. Ako ti se napravi Q to, taman ki imaš vreme. 30 minuti ti je taman vreme. Tako da... Ne je lošo 35 minuti. Ne jedinstven način.
Let's go. Hai da, win. Ali si zemam nešto za jedanje i tuka sum, ajde, ajde. Jas najvjerojatno kad se zemam koga, dobro čeka me posle za event nešto za jedanje. Dakle, ja ne sum ni ručan. So, I'm gonna need something. Ama, koga kad čeka me za event, otke opravam to. Ja mini ako sa ga nekoj. Na zdravi inače, šoj da jedeš. Im će. Jetpack, thank you. Chug chug with you. Ček da pratam u hranu. Neee, gladan sam pre mnogo, ne prakaj. Ok, aj prati, sakam da vam što kjadeš. Ja mislim da imam polnete piperke, ako ne se lažem. Tako da si jedan polnete piperke. Ja napravim me posle mala pauzica. A uđi mapata koga kad se vrake Fortnite, najhit igra. Je, ako se vrati, veće naj... Najgolema igrata. Neki zem minigun. Ja odropnem ako nemam snajper. Mario, ne možem da vlezam! Znam, brat! Puštaj, neka ti raboti Q-to, neka ti loada. Abe, nema da lažem, dragi, mnogo mi smeta se colorblendat. Ne gledam li je to kubo. Da li umrev? Ne umreš, dobro. Nemoj ven da gledam. Puštaj da ti se loada igrata odma. Ke stigneš na vreme ako puštiš se, ako ne se lažem. Tako da puštaj. Ke osta minigana je. Da veće build kill zemlja fama, no build ne treba toliko. Oh wow, tu ga će se odribi. Splashes, hand cannon. Ej, vi treba splashes actually, Bojana i Vitan dojete imate dva splasha tuga tamo da visila. 35 minuti imam, ej, ke stigneš, chill, 35 minuti ke stigneš, ne sikiraj. It is okay, it is okay. Ja, bez colorblind mod moram. E tebe na streamke gledam, ajde, ajde. Mi se jadi mene, mi se jadi, nemam ručano, to se zborav me saj mimče, vika kje pratam u hran na što kje jadam. Pod hrana, podrazbiram gritski blago, a okej. Ja sam gladan za ruček, tako da... Aj prati što gritski mi interesira. Ja najvjerojatno imam, mislim, neka polnati piperki. Tako da to ako si jadam. Samo koga, ne znam, da li kje bide posle... Pred eventot najvjerojatno. Uj, što se ti je? Što je to? Jelly Kicks Fruity Candy Mix. Oh my god, that sounds nice. Gumeni bomboni nekoj valjda. Jelly. Koga 35 minuti točno? Ako, ok, zakasna 100%. Točno 35 minuti ima. Ti gasi stream? Ne be. What? Ne. Kje streamame do 10 ili 11 do kraj, do deka ne završi se. Kje streamame deneska bajagi, tako da dok je nekde 10 minimum. Po koju času tki vide? Imaš timer nad mojata glava. Da dadeš, znači, kje dadam. Eventot je za 35 minuti, navodno, ako tako da vikavad Fortnite, sve koja je kasna, tako da ništo. Abe, aj, futbol će da igrame za posljeden pat, dojete. Dojete 2-2 futbol da izigrame. Za posljeden pat, we must. Ajde, dojete počne 1-1, Vitan, let's go. Ok, 2-1, oh no, bro. Ovo ne je fair 2-1 ova. Bojana, help! These boys are cheating. Yes! Yes! Let's go! Eminem. Oh ne! Eminem rap god. No. Eminem football god apparently. Ne! Grappler for the win. Ne! After goal si dadov! Mario! After goal si dadove, brad. Oh! This is too much stress. Ajde, butkaj! Ajde! Goal! Bro, ne! Ajde, Eminem! Ne, brad!
prijatelja, aaa, Timo! Yes, let's go, on je dal after goal. Kevo, streamaš eventot, se razbira, brat, zato smo pušteni. Bukvalno. Sve ke streamame, dok je 10.11 večer ke vide streamot. Sve ke se streama. I koncert, i event, i se. Samo do toga, posljednjem jednom futbolci da igrame. Lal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 
Smeni se, bă? Zašto jedan jedan? Smeni se. What, zašto jedan jedan? Bro, the game is rigged! Let's go! Sok klizač! Brat! Alo, sudi, što je ova? Pak piše jedan jedan. Ne. Lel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 
Но таймерът е загасен и на стрим. Али пренен имам Starving. Не, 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 ке си ядам на евентът, не се кира. Евентът е седене и слушане музика, така да тогаш ке ядам. Най-вероятно. Don't you worry about me. Не, не, статива! Уп! Не! After goal! Let's go! Goman, don't with me! Don't with me, Goman! Така, да, беше фан. Офсайд беше. Абе, какъв офсайд? Не, не, судията ми попуща тук, айде, не, не, пишува. Е, 2-1 сега е! Давахме 4 гола, бе, брат. Да, was fun. Я ори зядев. Уф, на здравие. На здравие. Айде, айде тепаме сега партия, доста беше зезание. И ако тепахме футбол. Пенал. Май глупости. Не ни брои там резултатът. That was fun. Некое моторче бе да има, некое моторче на вратинка да се... Уи, тук обично има болер еден. Ех, секат има, let's go. Сака некое болер? Ей, болер. И хавърпорт, мож. Денес на крофни три лече и смути сум. Ох, ох, ох. Не си за жаление. Да ти кажам... I am jealous, very much jealous. Бояна, имаш тука граплер? Ке ти донесам хавърборд. Што е тоа? The hell? Шо беше пингнато? Еве ти хавърборд. А, моторче си нашла ти. Окей, нема везе. Се вракам. Ренк ти играте. Yes, sir! Не сме му ренк футбол да играме. Крофти ДБ за никъде, буквално. What? Знаете шо се кори, of course. Едино ако не мислиш да обични кори. 6.5/10. А, unlucky. Парно тогаш биле за никъде. Let's go. Ранкт футболч. Не знам како го викате тоа. Кое? Обясни или слика прати на Discord ке ти кажа. Добре. Yes, Бояна, дойгам. Можеш да ги вземеш два бигс? Колко е ладно, бре. Е, ладно е, зима. Зима дойде. Пирошки ми се прияде, буквално... Ништо да... Не видам, защо... Ке видам ми се яде. Айде да не збориме за храна. I'm too hungry for this. Кай ми отиде хавърбордът, бе, брат. Ето го. Чекай мал за... Кори. Що би можело... Е, още един биг? Що би можело да вика Кори, драги? Кори? Валя да не мисли на Кори за вакво... Кво празни Кори за... Готвен е као си като месен е за бъде. Леля ми разъспа на раката, го обожавам. Прейска хамбургер ядъв, я. Ай, на здравие! Аз ке си ядам пуна ти пиперки, той... Реално! Реално! Мисля, нека пуна ти пиперки съм боле от хамбургер. If I'm honest.
Abe, luge postojat na mapa? That's your last game, da? Epa, hai da napravim nešto cool, nekoj trickshot za kraj. Pixelated, kaj si trenix? Ebe, vrat, momentalno automate od temple idom. Последна партија најверојатно пред ваквото. Меки ти јаде, уху, на здравје. Дискорд, Марио, каде бе Дискорд? Ау, у Дженерал си прати, да чекам. Што е тоа бе? Кори, добро, јес. А, тоа е тимид, да? Čekaj malo se, od kaj veš ti, dragi? Kako se, Jufki, yeah. Kori, Jufki, I think, barem na tom izgleda mene. Lugeke nas. I am just a bush! Help! Negotino. Abe, ušte me brkat, ve budali! Ostajte me, namira! Aha, I have backup now! You got scammed, boy! Seja, koji kogo brka? Haha! Oh-oh! Oh-oh! Vajca nokt. Oh. Wiii! Na 5 HP sam, wiii! Haha! Pregledav na zdravlje. What? Lele, dvajca se, trojca se, cel squad! Neeeeee, nov squad to ide. What? Twitch, my guy, why you Twitch kill me, bro? Jeez, samo dve kills imam pre sveš igra na to, sorry. Istradal, ja si sprovav klipu i da mavno tuka samo s hoverboard. Mi se jade sa i mene, taka? Imav sif taktikal, nemav me loot brat, trolav me, ne je bitno. Posledna partija veše, to veše najako to. Ja provav klipu i tuka da pravam. Da ne saka njegov kandi, imam cijela kutija, ajajaj. Abe, da ne ispuni me za hrana, neka sam glavn, please. Oh! The Big Bang! Loading screen. Zašto go... You unlocked the style? Zašto veke go unlock na... What? What? Nema da imame vreme, mislim nek. What? Claim? A, bug je. Ne, bug, go imam! Aaaa, go imam skinot! What? Trebaše koncerta da se sluša prvo! Let's go! Yes, sir! Zašto ga dobiv stylot? Ne znam. Ko je ovoj style? Ovo je novi od, za koncert samo što ga dobivaš. Ovo trebaš da bide samo ako ga služaš koncertot i nikako drugo. What? Ne trebaše da može uopšte, da Big Bang, evo go, ready. Ready! 25 minuti. Uše 17 imaš, ajde. Ready up za Big Bang, boys! Čekaj malo, zašto ovo dobiv? What? What do you mean? Sada ne dav prvo bef na sekoj stream, može bi me znaješ, Marki, Marki! Koji ti se nadal ti za banot, si go smenil ime to, mi tekno. Čite kao dobijat Eminem što ga gleda 30 minuti full eventot, brat go dobiv pred da počne eventot, that's what I'm saying, znam deka je tako, ama jaz go imam skinot pred da počne. Ja go dobiv neni go imam skinot, haha. Ama ne možeš da go ekvipneš, tako? Inače tako i treba klik si. Iako go nemate skinot, sedi dok ga gledate koncertot, what failed joining server, what the hell? Iako go nemate skinot, kao dobijete stylot za bilo koga šu idninata, kao go kupite da go dobijete da go imate stylot. Nema da go dobijat Eminem, nema da go dobijat Eminem, ama stylot ki go dobijat. Da. Lele brat, kako je dobar, Ritlele izradi ovo go kupiv. Čekaj, bez kapa, bez ništa.
Oh, wait, what? Oh, never mind, clipsum. Ovo ne znam kao mi se svije, ne smo ga provali in game, čudno izgleda. Samo sokapa ili bez kapa? Aj bez kapa, se gleda lavata. Čekaj, backlink od katrna da se gleda poviš. Ne, ne da krašne, ne da krašne, te molam ne da krašne. Ne da krašneš, te molam igro. Ah, not like this. Ne može me redi, brat, probav. Дали еве да декошки се врати во шоп, не верувам. Не ми е крашно дека ми постигаат реквест. Утре валја ако не те не ме мрзи, ќе одам KFC да си нарачам од таму на здравје. Yes, не крашно. Ајде, ајде, queue is full, не queue is full, сакам концерт, please. Марио, ке тебе ке гледам евент, ајде, ајде, да гледаш. Твој тип е јас, знам, парататоу, тарататоу. Фантазирам. Ке одам да јадам? Јас се мислам дали ја си земам јадење. Шо ви е фейв фуд? Мора да кажам... Фейврет Куина? I think мора да е италијанско. Дека толку врсател, моја со ше да ги јадеш секако. Имам највеќе видови. Лазањи многу сакам. Нема ти даје да влезеш кај сите јутубери е така. Значи треба да чекаме се, шо правиме? Треба да чекаме, дидам да си земам нешто за јадење, шо да правиме? What's poppin? What's poppin? Шо се дешава? What is poppening? Твој тип и јас знам. Евентот ќе... ќе го гледам од кај тебе дека не можам да играм. Цела Fortnite бага. Зашто јас го немам евентот? Не знам, брат. Се багнува нешто. Finding match? What? What? А да да ме кој не јаде FPK, гледам концерт евентот. Само на тој стинг го има тој стайл. Да, драги, затоа го купив овој скин. Затоа не ги купив другите. Кај ба item shop. Затоа не ми се свига другите, дека овој го добива. Овој добива исто стайл, ако не се лажам. Овој добива стайл, ама оваков. Скрос се менја го скинот. Црвен стана на целата кожа. Значи ова не ми се свига. Многу ме бледа фацата, кожата, косата, се. Не знам, не ми изгледа него. Ама многу ми се свига. Имолтот и овој. И ради ова, само што го видат дека го има овој магмата, не ни го покажува тука. Се мислам ова да си го зеам. Мам спагери. Мам спагери. Тоест ова. Session encryption key. Ok, I guess ќе чекаме. Идам да си земам нешто за јадење, I guess. Дека има уште време за чекање, така да be right back. Ајде, фали да најпаметно се да земеме за јадење. What? Влегува партија? Јас влегов. Имам Q1 сад, шо бидна? Unlucky, бро. Ама на тој скин го има тој стайл. Да, овој стайл е само на овој скин. Не ме стави. Витан Ливна, јас не сум ни реди, Бојана и вакво влегоа. Што бидна, кај отидовте брат, клик си, Бојана, каде отидовте? Што да правам, страф ми е. Ливнавте сите, јас сум сам во лоби, што бидна? What happening? What is happening? Ме кикна. Од што, од играта? Нема да ми кажеш дека од играта те кикна. Ах, добро, само парти. Полагра те знае. Ингейм сум, добро е, добро е, добро е. Ке го ветне ми е мистер Пореметан ако сега да доджи. Не, од лоби, добро е. Влегов! Каде бе, брат? Како бе, брат? Ајде, реди ја, од почеток. Бези ја. Уште стој коннектинг.
Lala, Q je full, už je 20 minut i Q. Ima cel sad Q, už je 10 minut. Mi sada chips. What's happening, boys? What is happening? Bojana, nekam da stisnem da ne kikne pak. Ke probam vakvo, sekunda. Neka završi ova i ke te akceptnam. Sekunda. Čekaj ve. Vrata muzika. Cel sad kukova serverita ke padnat je ke iznapagija serverita. Neka pomine. Ja, neke. Oh, samo nekam da mi krašne, brat, idem mnogo sad ako mi krašne, samo da ne mi krašne. Fail to send party invite, what? Hello, Dani. Dani, go dobivme skin od pred eventot, Dani, nije sme special tuka. Vidi go kakav je cel magma fight, ne ni znajme zašto je vakov. Bukvalno, pred da se desi eventot mi go dada. Q is full, site streameri su lobby, ajde. Ajde, čekame, samo da ne krašna nikako, da ne krašna serverite se molom, ne možem da joina zato što sme ready. Aha, okej. Okay. Fajni match, čekaj malce. Epa, ko sakam i jas, fala. Emi, treba da gledaš koncert za da ga dobiješ. Samo ja ga dobijem pred vreme za neka pričina. Čekaj te molam. Finding match, amin. Ne, Grenit, seriozno. Grenit, ti kažem da mi streamoš na Discord ako ne mi dade. Waiting for matchmaking, te molam. Please. Ne znam zašto ga dobijem skinut. I'll take it. Prepare. Yes. Luge, konektinje. Luge. Se konektirame. Please. Work. I beg. Valka ti beše granit. Možda te kikne. Ne, neko kaže to, neko kaže. Good vibes. Ne! Wait, what? Yes! Ovo je dobro, tako? Ajde, bye. Perfektno je! Let's go! We're in, boys! Okej. Okay. Ideme timerot, ideme si sam jadenje. Max graphics 60 FPS imam. Ja ne menjam ništa, brat, ke mi krašne. Ništo ne menjam, vaka ke gostam ko što si je. Go imam magmata, be, luge. Čekaj da vidim da li imat drugi luge magma. Mislim neka... Ajde, Bojana, ajde. Da li ima drugi luge magma? Nikoj ne gledam s Eminem magma. Nikoj ne gledam s Eminem uopšte. Look at me, boys. Go dobiv skin od pred vreme. Ej, Moonlight, cool skin. Le. Najako. I got the skin. Maj, kje tebe ke gledam, ajde. Tota staturata u race. We got this. You see this, boys? You see this magma, bro? Samo nemoj alt alt da praviš, brat, ništo ne pravam. Idam tuka kad zastanam gore, connecting, let's go, Bojana. Idam zastanam gore, idam da zemam jadenje. Nemoš ni da kršiš, what the hell. Kad zastanam tuka, da gledate timer. Evak. Kako da se gleda skinut? Le. Ako ravati ova... Oh, ne da go kršite, ne bidete takvi. Endless ovo je emote? Da kaži mi da je endless emote. Ne endless, demet. Ovo je? Ne, to je. Ne. Mi treba emote. Ješto ke se gleda, evak, brba. Getting food. Okay, se vraćam. Bojana, let's go. Ne mrdam, ništa ne pravam. Se vraćam odmah.
Sakaš da ne sme toku sami Da li da se vrati me Moj od svet go otkrivam Pred tebe jas nemam tajni Jas bev prv, ti si nare Prođe mi bidoš, prođe mi bidoš Nešto ti da bide istinski Prođe mi bidoš, prođe mi bidoš Nešto ti da bide istinski Абак, брат, иди у Дъсти, ке те рифни и отвори одмак глайдер, можеш на метеорот идеш, не те рифта. Не ми го скршиа билдот, какви луѓе. Брат, не бидете такви, бегайте. Херес, види го стайлот кога е добар, брат. Види го стайлот кога добро изгледа, си взема фиперки. На здраве, нека ви е сите што едете. Let's go, едва чекам исто. Много сум хайпт. Bam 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 da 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 No text Точно ваквото Марио, сакаш да избилдаме на другиот бункер за добар вью Не знам шо сакам брат, не знам на метеори дат луѓа Не знам шо сакам Кај ке, немаш, кај, 100% кидеме со ракетата, така, тоа ќе биде муабета, така. Нема да биде тука, не знам што се дешава, не знам. Ја јадам бисквити. Бисквити. На здравје некад си. Не е битно, сега ќе си го ставам, кај ми мотот. Види бе, брат. Види. Thank you. Ајде. На здраве, thank you, Иле. Уште 20 секунди, што уште 20 секунди? Кью имаш? Ајде. Голем бидам бидеш, голем бидам бидеш, let's go. Ке те боите директ у таймерот, оке, топ фалат. Ја имам 54 минути, Никита, I don't think you're making it, buddy. Не можам да те најдам.
Не сме у истото. Не сме у истото, Дамјан. Не можеш да ме најдеш, брат. Не сме у истото лоби. Ако... Има много лобиња. Се зема или го изеде? Не, си земав. Земав. Може да затворам Q дека нема да играме веќе. Дека нема опција да се игра веќе. Сори што не може да дојдам преге купува V-Bucks. It's okay, my guy. Уживај. Види погоре. Лефт и десен клик заедно. Ме пушти лефт и десен клик заедно. Ке ти поинтне директу таймерот за тоа? За директу таймерот дека ке ме поинтне? Леле, горе види. Леле, види горе што се дешава. Сакам да очистувам от тоа журка. What the hell is happening right now? Зашто никој Eminem нема? Двајца сме само. Тројца. А четворица. Дали овој го има магмата? My Eminem brother. Не го има магмата. Не, кршете! Јас си земев јапонско јаболко дадам. Уу, наздраве некади. Абе не кршете, веј! Не можам да се качам тамо, а? Yes! I'm stuck. I'm actually stuck now. Okay. Not going there. Too loud. Ке се вратам тука и ќе изгасам, т.е. ќе оставам дупер уште нека си пеат, свират, која ќе биде ваквото ќе изгасам. Види бе брат, види го скинот со... Пуу! Let's go, ајде да си јадам ја. Малку оф тим, ама имаш ли уште Minecraft... Не, неам веќе некој време. Welcome back, Мидла. Јас си земав јадење, така да, ќе се јадам. На здраве бе, на сите. Чекаме уште 8.5 минути. Благодарам. Данке. Ја правам healthy салата и после три лече. Уу, на здравје. Кекс, багај си бе. Кекс, ја багнавме играта. Некако добивме стајлот малце пред време. Дали ќе се гледа концертот или не? Се вратили. На здраве, фала ти многу сплач. Јас нема да го играм бидејќи имам Q 28 минути. Андре, глегај на стрим тогаш. Глегај на стрим. Буквално не си свесен колку сум разочаран. Имам 1 сат Q. Unlucky. Sorry. Многу се багнати серверите, не знам што се дешава. Глеле, само што примете, го има пикекс од кој има отофон. Типоус. Не знам дали го имам тоа, actually. Мислам да го немам. Пробам да влезам 1 сат, хио, ја. Брат, ја го добив стајлот, што треба да го добиеш од кога кога го заврши концертот. Ама, ја го добив за некоја причина, единствено лобиво што го имам, така да, let's go. Влеговте, браво, вие влеговте. Yes. Of course. Имаме уште 7 минути, let's go. Ле, много е добра стајлот. Буквално ради ова го купив скинот. Ја го добив, nice. Мислам дека сите го добивме само в декој лобиво има 2 минам. Само никој го нема овој стајл. Еден го има остари. Ја го добив. Е. Много добар. Много ми свига. Ајде се вратам на еден и уште 6 минути јаме. Како си поминавте викендов? Прошлиот викенд, валја беше. Кај си случам од стримот, готово или да го гледам евентот, готово. Имаше 6 минути, ако. После тоа. Значи тие што нема, што сте у кјушо, не можете да влезете. Вие ќе може да си го гледате на стрим, не си играјте. Се надам дека ништо нема се деси, не го подрекувам. 6 минути. Топ. Не потепа снег, много јако. И. Да ти кажам, како си помина ти на Gamefest. Gamefest за веќе предобро. Најдобар евент. До сега што имам и честувано, много беше добро. Ама
И нас првиот ден не фати снег доста. Кога дојав дома, имаше доста снег, че дара се доста. За ке тебе имаше метар и пол снег. Ке нас имаше 10 сантими доста, 5 сантими. Ама ја, многу, сакам снег. Едвај чекам. Ке има песни од Eminem Eventov, брат, цел концерт ке има човекот. Во кора сега ке има песни од Eminem. Леле, едвај чекам, колку песни ке знам. Ме интересира. Ле. Дали пореметен влезе, не знам. Пореметен, тука ли си? Пореметен. Каде отиде пореметен? Не го гледам. Ја не го земав, се надам дека ќе го дадат скинот пак или... Еуф, за пак, не знам дали би го дале. Копирайт. Unlucky. Го затвуваме стримот. Ми пиша мејл од Epic дека 7 дена ќе нема да има копирайт, после 7-миот ден ќе... ќе има копирайт, така да... Unlucky. Ништо, тоа е тоа. Го жатфуваме стримот, се исплати, нема да слушаме Eminem концерт без песни, не зезай. Тоа е, се исплати. Ке има една стара песна од Eminem и една од поновите. Брат, ако има само две песни, ја ке бидам многу разочаран. Ке бидам, мислам, нека многу подолго од тоа. Иначе Кекс, не верам да ќе се врати барем у скоро време, ама се уште е у шоп. Така да, се уште е у шоп Eminem. Барем до еден са бајле ќе биде у шоп, тоа знаеме. Сега не знаеме посебно дали ќе има пак некои црни дупки, такви глупости евенти. Се надам дека нема, се надам дека може и утре ќе биде у шоп Eminem, не знам, ќе видиме. Сакам да има Mockingbird, леле, многу добра песна. 3 минути 45 секунди, let's go! Вчера го немаше вечерта влегов само да го земи го немаше, како бе го немаше подоле, само не е прв, кој трета стаен за нека причина. Само е на трето место стаен. Ја го земав вчера. Вчера вечер го земав ја. Ме факја трема, бро. Најдобар концерт што си играл. Нисам дека, шо има други концерти на шоу честов, но на... како си каше... Не, како си каже типката, Tones and I? Кој имаше друг концерт, што не сум учествувал на многу концерти, така да дефинитивно не е добар концерт. Не играва, не сум играл на многу концерти. Вчера у новиот шоп стварно го немаше. What? Озбилно? Ја го купив вчера неке 7 би сакал да кажам негде. И Хамилтон. Ајде Хамилтон, чекај. Не, напрега пак ако можеш. Трави Скот не го играв, Ариана Гранде и тој го играв, да, не ми текна ништо за тој. Маршмелон не го играв. Тоест, не памтам за Маршмелон, мислам дека не го играв. Немаше брат, се напнав вечерта на 12-1, само што да купиш нешто кој 10 лева... Вау, мислам дека видов негде на твит некој дека крашнал цел шоп, дека скрос бил празен. Ја го купив дека 7 вечерта и денес како имаше пак, така да видов дека некој твит нокес се багнало нешто. Unlucky. Сега го имам, а QQ имаш многу. Не знам, после концертов што ќе се дешава, дали ќе се дешава нешто. Unlucky, бро. Ајде со баскетче да го завршиме. Бубе, зашто ви го рифандал? Имав Travis Scott и Astro Jack и го рифанднав. What? Ја на Travis Scott, Marshmallow и Ariana Grande. Ариана Grande, знам дека бев тамо, ама не ми текна ништо да ти кажам. Буквално, ништо не ми текна од незиниот концерт. Гледа баш на лайвови на TikTok, тем. Unlucky Kicks. Ајде, ке ти го дадат тебе, не сигире, ке ти го дадат. Немаше ништо, само Крупек и Battle Pass, ништо друго. Вау, бро. Ајде, good luck, уште една минута, ајде. Што е тоа? Have a great day. Фригај, бро, што е тоа? Дали најдовме нешто? Не валја? Тоа го немам видено до сега. What is that? Една минута, помалце од минута, let's go! Уф, многу сум хайпт, let's go. Едвај чекам. 34 секунди.
Кабината, а не знам, не знам, ништо не сваќам. Чекај маца, гасиме музика. Извинувам, дупер. Најдобри сте, ама. Eminem, зима сената сеа. Кекс, срамота, срамота, преубо, преубо, брат. Фала ти премногу. Најдов маска иначе и си нарачав уште една од AliExpress. А, многу добро. Ме фризна. Не. Абе, шо ако го направам ова? Да видам трол? Да ги бутнам сите? Не. Фокус. Се врати, добре. А. Let's go! Полетуваме! Не, пикай. Малце светло, брат. Малце. Леле. What? Шо се дешава? What? What's happening, bro? What is bro doing? Што е тоа? What? Метеорот? Ја не знам ни Season X што се дешава, така да ова е се ново за мене. Не знам дали истото е Season X ова. Истото е? Ей йоу! А! Добре. Што се дешава бе брат? А, дупката прават сега. Валја сега тайм травелинг ке се деси нешто таму глупост. Unlucky ако исто тама, пак мене ми е прејако ба да прпа го гледам. Браво бе брат, легенда си. What the hell bro? Hello Jan. What is bro doing? О, ојде метеорот. Rest in peace. Го снема. Толку, завршено. Event gun. Event done. Доста беше. О? Ле. Hello Васил, hello. Луѓе, тие што доаѓате сега го имаме новиот стайл, веќе за некоја причина го добивме. Зашто? What the... Добро? Ејоу! Not loot lake! Бро, што се дешава? Што е тоа? Метеор пак? Не, брат, што се дешава? I'm so confused! О, кликнав нешто! О, пак кликнав, интерактив е, let's go! Зашо кликам? О, шит! Транзиција, сега транзиција мала. Здраво, Димитар, здраво. Истиот евент, не ми е гајле, брат, ја не сум го гледал евентов. Истиот метеор е, само се рифтна. Ако. Јас не сум ни го играл првиот евент од ова, така да, I don't mind. And we getting sucked. Значи, basically, zero gravity до... Зашто има снег? Ја, не е снег тоа. Брат, што се дешава? I'm so confused. What is happening? Сега на новата мапа има концерт после ова. Не, толку. Леле, немој, сега замисли Black Hole. Black Hole нема игра два дена, нема концерт, нема ништо. Black Hole само, не тоа лад. Има мала точка, брат, што се деси? What just happened? Тоа не изгледа на нова мапа. Уу, мемите сум! Мај гај, види го кој е добар стайлот! Бро, види го стайлот! Ей, тоа е мојот бекплинг! What? Тоа се моите тимови... What's happening right now? Лава! Бро, ка... Ова исто е кој шо било? Лего? Лего е тоа? Тоа се лего коцки, зашто има лего? Леле, колко е добар стелов, брат. Литерли, само заради стелов си сплатеше се ова. Чекам, ма, зашто има лего коцки? Йоу! What? Бро, чил! Еве го, кликс.
slično. Brat, zašto sam Lego? Zašto sam Lego? Alo, što igram? Bro, zašto, what the hell's happening? Zašto igram Roblox? Igram Roblox. Čove, zašto sam zašto igram Roblox, be brat? Brat, Minecraft, brat, ovo je pološ od Minecraft, be brat. Živi se, ovaj game mod na Roblox. Ovo je kopija na Roblox game mod, brat, živi se. Zašto ima, what the? Zašto ima crap, šuj da se ovije. Brat, što se dešava, ovo je isto od prošlije, brat? I don't think so. Uuu, mi se sviđa mjesto ovo, malce kamper su izgledao. Brat, ne da ne se normalni. Oh, wo. Okej, okay, lava, mnogo mobovi ima. Brat, što, nema šansi vaka da je mapa ta grda, taka? Ne valjda da igrame cijela mapa sa Legos, be, brat. Se nadam da je ovo je layout na mapata, ma ne je vakva kockasta i Lego cijela. Uuu, mi se sviđa i ovo mjesto. Mnogo dobro izgleda mapata, ma da ne već u Lego. Što se ti je? Što se ovije? Ima Lego partnership with Fortnite. Lele, dobro, iskočiv me. Ne si desi to, ne si desi to. Lele, okej, okay, u različni vakvo. U različni svetovi vlegujeme, ovo je Rocket League. Okej, okay, okej, okay, shvativ. Oho, okej, ovo je Rocket League svet. Dobro je, lele, thank god, bro. Thank god, ovo je Rocket League, let's go. Le, o ne, let's, ne, daj mi vnatre, te molam, daj mi vnatre da vlezam. Lele, kje ne nosi na koncertot. Ovo je predobro. Let's go! Oh! Let's go, Clixi! Wait, what? Ja vozam? Čekaj, pravim li nešto? Oh, shit! Let's go! Hey! Бегай! О, my guy's dead. Peace! Му направих peace! О! Oh, what the? Бро, с доджинг! Турбо! Ле-ле-ле-ле, най-бър се минем, бе. Нема, бе, нема, бе, най-бър се минем. Харана, back, welcome back, welcome back. Окей, okay, Rocket League светът. Браво! Се надам да кандидат ги постои Rocket League свет. That's not Fortnite, is it? Ле-ле, мила, Лего имаше до сега, мила. Ова се ко различни универзуми. The hell? Леле, ова е бината, ова е бината, ова е бината. Кажи ми дека ова е бината. Кажи ми дека ова е бината, те молам. Добар скин, брат, не знам кој си. Еве го концертот, те молам. Брат, види како ми свети скинот, човече. Види ми го скинот, ми свети. Не! Ќе ја попуштам многу. И ќе пробам да не зборам многу. О, what? Let's go! Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле. I'm cracked, bro. With nothing, not damn. Oh, no, no. Oh. Okay, I, ne, ne, 4 is too much. Ah, oh. Ne, ne, ne. Who is this, brat? Vidi go navivo, bratot. Ете сум! Леле, сега нова песна, сега има нова песна. Godzilla! Леле. Леле.
Lele, juice frost. Lele, si juice frost pesnata. Popuști te mola mušte? Dostani na tie krugovite. Kako koncerto? Predobro. Cenzurite. Podobro, jak hlasat? Ja popuštam ušte. Krišto. To. Lele, tranzicite, čoveče. Venom, lele, Venom, lele, Venom. Ja go propušti. Vasil, gledaj tuka, brat. Ne sam hejter veke. Lele, Venom, te molam Venom da ima. Where is bro going? Тоа се сите Fortnite универзуми. Океј, okay, овдека играме 100%. What, што е тоа? What, зашто имаме таймер? What? Wait, толку? 3 минути? Таймер? What? What for? Кажи ми дека... Чекай малце, за 3 минути ќе почне концерта, така? Нема толку да е така? Не валјда? Стајан нека ја пуштат. Не валя дека толку беше. Преако, преако, ма не валя дека заврши, брат. Не валя дека заврши. Замолим, за 3 минути идеме на нова, на нова мапа. Ја мислам дека идеме во овој универзум, ке шо гледаме, на новата мапа, и после ке се продолжи концертот. Се најжив, кога го чував, минимен. Минимен. О, што сакаш ти уште, брат? Не, излизам многу кратко, беше сакам уште. Иде се на нашиот свет. Не, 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 too hype, too hype, too hype for this, too hype for this. Ја имам 5 секунди, како би 5, ја имам 2 минути и 40 секунди. Ја ќе го купив Slim Shady, let's go! Се надам да го користеше код Renix на чекаут. Ти реков Black Hole, не, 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 не. Не дека е толку. Најубаво да се вратиме во OG Fortnite. Во OG Fortnite веќе беше... Не, ми вика екзит. Не. Браво бе, браво бе, Параметан. Прати таму видео ако имаш да учествуваш у giveaway. Еј, многу е добро во сценава тоа. Ама не дека е толку. Крај толку. Не, не, не верувам, не верувам. Не, not like this, please. Луѓе, ставите лайк да ни се пушти сезоната, ве молам. Ставите лайк да продолжи. Не валја дека толку. Не знам дека треба да правам видео. Не, не, толку е, толку е. Не, не, не е толку, не е толку. Лажете, ве молам, лажете. Брат, у Лего мапс ги имаме. Не кем Легото, тоа изгледаше најгрдо од се. Много лош изгледаше тоа. Не дека беа две песни, брат. Не дека беа две песни до. Не дека беа две песни и толку. I am so scammed. Тоа е G-клас автомобил, каде бе? То бус гледам. Тоа се чини чак сплесес, не? И жаба. Така кажа... Две песни кажа и тоа двете по 20 секунди. Oh no, I want more. Значи Godzilla кога беше добро до. Серверите се уште ап, значи може креатив да се игра. Брат, нема да ми се игра, нема да ми се игра играта ако е толку. Кај мене е 1.50, црн, да, ке сите различно, ма, ке сите што заврши, веќе заврши се. It's it, that's it, bro. Видеа колата сега ке пройде.
Levo vo onoj univerzum. Ah! E, gledam, brat. Rocket League on deka. Автобусот е тука. Тука десно да нема, нема. Таму е десно е легото, ствари. Овде во овој, во овој не гледам кола, брат. Титаник. Чест. Чак сплешес. Бургер. Мисин банана уште бара. Екзите. Кукијата. I feel scammed. Еве кукијата. Оу, леле него, леле, леле, сега го видов, брат, види кокав джип е. G-Wagon, кокав има стајно, ја не го гледам. Не. Зашто беше толку малце? Знам дека имам екзит, не ќам да верувам. Не е дека толку. О мај гад, not gonna lie, very big L. Можам zero build, this was very big L, boys. Connection status change. Ok, then exit, very big L. Катастрофа. Бро, не беа ни двете песни цели, барам Godzilla малце поише. Шо се деси, зашто ми е црно-бело сега? Барам ти Godzilla да беше. Biggest L. Drat, we're sorry. Го утна скинот, го дадоа пред концерт. Аха, I have no comment. И само две песни. Много беше добро, да. Recycled, може било. Ајде, item shop, еве го. Не, пак е. О, ето го. Уште. Значи, само трета страна... О, oh, wait, what? 7, много надале. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, охо, скоро се надале сега. Еј, Хамилтон го вратиле. Сакам кучето на Хамилтон, много е кют. Види го. Много е кют кучето. Две мислам дека имаш, ама едното му почина ако не сладаш. Ама двете мислам ги ставил игра, така да најслад. Да. Прекит. Топче му го има, јас сакам да го земам само тој од 1900. Тој од 1900, овој стајл е много добар. Slim Shady... Добар е, ама овој стајл е много добар. Стајлов е предобро. Ја го земав... Овој бейсикот не ми се свига да толку. Ја го земав највеќе овој, ја шо го земав, само ради стајлот нов. Много сакав. И плюс овој стајл ми се свига за некоја причина. Ко стара телевизија. Ама магма стајлот много е добар. Додушно не ти е битно дека нема да го можеш да го добиеш како да е. Брат, толку брат, сериозно? Ме лог аутна. Брат, зашто можам да играм ранкт? Нема ни крај. Брат, зашто можам да играм? What? Ким уште нешто? Нема брат, толку е. Damn, that was... Предобар концертот, ама многу кратко. Marshmallow event, сеќа имаме Marshmallow event. Marshmallow event was roughly 10 minutes. Брат, ова беше 3. Чекай, ме за Eminem што пишеле. How long is the Eminem Fortnite event? There is no word on how long the event will last, but the plan is at least half an hour. Имавме half an hour waiting. Jesus. Не е брат, Давид, нема да добиено бан, само багнати се серверите. Queue is full пише, unlucky boys. This is very, very disappointing. Колку било, кој беше друг? Travis Scott. Кој имаше друг концерт, Ariana Grande, да име тие колку биле. Travis Scott било... Не пишува, what? Ariana Grande?
cu cuvila ta. Vai as minute pe la Ariana Grande, bro, are you kidding me? Travis Scott byl 10 minut. A je Minecraft. Kažem... Nema Fortnite. Bravo, so disappointing. So disappointing. Nema Gianluca, ne, nema da igrame. Gotovo, gotovo, brat. Ne se za disappointment. Bre, možeme da igrame, ve da, ma... Tažno. Mnogo tažno. Možeme uopšte da kad ne klik, klikne v cancel. Oh. Znači go hajpa toliko mnogo vreme i battle passata je ušte mapata ne se smeni, što se desi, što će se desi, za kada je eventot u stvari? Ova je eventot ili ne eventot? I mene me odlogira. Da, ništa čudno, serverite se down. Možda probame. Ja i slučaj se ne možem da vlezam. Travis Scott veše 9 minuti, proto veše 1 minut. Unlucky, bro. I think biggest Fortnite L. Znači, OG Fortnite veše najdobro nešto i staja ova. Brat, Epic Games launcher od umre, aj restart napravi. Nema, ako napravim restart, imam Q1 sad, novis. Ja se mislim da gasam, brat. You're visiting too frequently. Ne, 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 klik si padnate, skroz se je padnato. Čave probuvate. The Big Bang returns. Other by Epic experiences will be disabled shortly ahead of... Luge, zašto je za 2,5 sati eventot? Da li je go ima 3 pati? A? Zašto go... What? Boj, čitate tamo? I'm so confused. Što se desi? Некој луѓе има премногу голем кју. И шо ќе го пуштат пак? Тоа што требаше еднашка да биде само? Изгледа имат зафркнато нешто. Бр. Па да допрат. Не, не верувам дека ќе доправаат нешто. Затоа уште еден или два пати ќе го има евентот. Ранкт играм. Дем. Најак ми беше Маршмелло, don't hate me. Брат, не, зашо хейт 100% било боле од ова. И Травис го дава три пати, не знае, окей. Да, Давид, не, Давид, ќе заврши у 11, тоа ќе нас ко 5 сабајле. Гледайте горе. У 5 сабајле ќе заврши. Да, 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 Бојана, ќе има уше два пати, така да... Давид, Давид, слушай ме. Ќе има уше два пати концертот, тек тогаш ќе заврши сезоната. Така да, ќе има сезона играње уште на кој... 12 сати, ако 7 сати, 8 сати, минимум. I don't know, bro. Папа, бро. Идем uninstalled. Не знам што да правам. Литерално не знам што да правам. Ова беше многу чудно, многу underwhelming. Многу кратко, многу чудно. Што да правиме, луѓе? Very disappointed, yes. But what do we do now? Јам кјо 1 сат и 50 минути, брат, не зезај. Каква игра е. Чао, еми, баш. Само ми е мило скинав шо од овив. Чекај да си вратам стрим, да си вратам јас сетингс, не знам колко ми беше. Звукот да си го намалам. Бро, чекај малца, почеток на евентот почна тука. 20... Literally, ни 6 минути не трајало, брат. Ни 6 минути не трајало.
Yeah, he's gonna see if I uninstall. Real not deserved. У 12 пак има евент, не, у 11 има евент и у 5 са байлек има евент, ти пише на екран. Има лонч трейлер, айде да го видим, го гледахме веке. Го гледахме трейлерът. Изигра едно, наааа. Не заслужуваат, брат, не зазай. Сега му си ги надам сетинг за това ги сменя да видам колко ми беше звукът. Секунда да внедам. Minecraft ке пуштам, ке пуштиме, да ти кажам Fortnite срамота, така да ке пуштиме некој Minecraft стрим, че... Знаеш шо имам идеја, сакам да направам Minecraft една, да играме хардкорот малце. Нямам ни желба да играм, така. Да играме хардкорот еднашка сакам. И после тоа да потсеме тоа новиот сериал. Тоа мислам дека ми е идејата. Дајам. Хело, Бојан. Да знаеш, Шина објави во 2024 OG се враќа. Знам, кажа сите. Не е битно, веќе помина OG хайпот. Срамота што направи со Event of Dog. Very sad. 30 и што друго сменив? Мислам дека ништо. Така, само тоа сменив, така? А и на стрим сменив. Е, така. Е, па тоа, нема везе. Unlucky. I guess толку е да денеска. Немам појма што да преме. И се, гасиме стрим. Пуши сега хардкорот. На, не ми се игра некој. Много ми го ништи му до тоа. Мислам да гасиме стрим, че тука доста беше. Ке пробам утре ако не да стримам. Најверојатно ќе бидам искочен вечерта, така да преку ден ке пробам да стримам. Maybe утре да пуштиме Minecraft, вакво. Minecraft хардкорот. Шо викате за тоа? Дали завршио стримот? Еми, шо да преме? Каков нов сериал Майнкрафт? Не ви кажам, кога ќе искочи, ќе видиш. Ама утре планирам да направам хардкорот, така да... Ако сум дома утре, ќе има хардкор стрим од 3-4, не знам точно саат. Не ви кажам саат, уште не знам точно. Утре новиот чаптер, клик си, ќе видиме. Много ми disappointment беше ова. Ќе видиме, ако искочи вопште утре новиот чаптер, ќе видиме шо ќе преме. Сеа за сеа... Планот е тоа, иди им утре нов чаптер, ке не знам, ке ви кажам на Дискорд, джојнете на Дискорд, не убо. Види, најди за данлод на серверот. Ке пробам. Идете и джојнете на Дискорд, таму ке знаете най-вакво, най-апдейте што ке се дешава. Хвала много што гледавте, сори. Сега кога ги изгубат играчи, буквално, има најдобар мант у историја на играта и го направи ова. Unlucky, бро. Така да... Се гледаме следен стрим, се надам дека утре ќе можам. Фала ви премногу на сите што дојавте, фала ви сите што ставите лайк, што ставите саб. Аллакис. Сега го ги изгубат. На хардкорот, да. Бојана, ќе пуштиме утре да ќе сговориме. Ајде, фала ви премногу. Бај, се гледаме. Чао.